regardez Lyrics et aujourd'hui, nous sommes avec Désiré François. Ki manier? Korek, korek. Bien. Dekrir Désiré François an trwa mo. Pasians, perseverans e lonette. Trwa souvenir inoubliab to karyer mizikal. Premie souvenir ki mo ena, e kan mo ti al Star Show an 93. Pli bel souvenir ki mo ena, se enn ki reste. Se mwa ek mo kamarad Georges Oxide, kan nou ti al, kan nou ti rant dan MBC sirtou. Kan nou rantre, li donn mwa lagitar. Mo pran lagitar la, Alan Marimoutou ti la, li dir mwa, "Bon, Désiré, zwe, zwe, eski to konn zwe lagitar?" Mo dir li, "Inpe." Be, mo zwe sa sante Separasion la. Kan mo sant sa, mo trouv ziri la, so figir inn sanze. Mo pa'nn tro konpran. E inn aret lamwatie. Dir mwa ale, pou avoy mwa let. E deziem souvenir, premie fwa kan mo ti al Rodrig. E kan nou ti rant laba, pa ti ena sono, nou ti bizin ale al rod sono partou. Ti mari serye, hein. Ti mari korek, nou ti bizin, nou ale, nou al fer demars, nou rod sono, me kan nou ti resi gagn sono, nou bizin gagn bout isi, enn bout laba, nou melanz tou ansam. E kan nou ti lor laplas, lakantite dimoun ki vini, vinn get nou zwe, se enn pli bel sok mo gagn dan mo lavi, sa. Se lapremier fwa. E trwaziem, kan mo ti al Madagaskar, e mo ti sant Separasion. Kan mo ti dir, kan mo koumans Separasion, tou sa dimoun la inn sant sa ansam ar mwa. La, mo gagn sok, mo dir, "Waw." Kifer? Parski mo pa konpran zot langaz, e zot konpran seki pou mwa. Ler mo tann olola e lolo, disan esklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. E Rev nou zanset, enn sante inn konpoze depi bien, bien lontan, nou pe koz apepre 35 ou 40 an de sela. Ti ena mwa, mo kouzin Dominique Isidore. E nou lavi se ti toulezour, swa nou sort lapes. Apre, tanto nou pran nou lagitar, nou aprann. Dominique inn konpoz sa sante enn zour. Inn amenn sa, li dir mwa, "Ekout sa, Désiré." Mo ekoute, e vremem, sa zour la, mo ankor rapel, mo ti dan kwin miray simitier, simitier mizilman Kasi. Nou pe asize, enn boutey labier la, nou pe asize, e enn lagitar ti dan mo lame, Dominique pe sant sa, mo pe ekout li. E toutswit, mo gagn parol la fasil, fasil, fasil. Etan, e kone, sa lepok la, li dan so latet, li, pou mwa, se enn oter-konpoziter extraordiner, sa, hein. Dan so latet, li fini trouv sa sante la, li amenn sa, kan li amenn sa, aster mo bizin al konpran ki li pe rod dir ladan. Apre, kan mo al konpran sa sante la, mo dir, "Waw." E enn sante ki dir twa ki nou desandan esklav. Nou bann desandan esklav, nou. E nou anvi konn nou listwar. E kifer dan lekol lontan pa ti montre nou sa? Pa ti ansegn nou nou listwar abolision esklavaz e lepok esklavaz. Me kan Dominique amenn sa, me li fini lir bann liv, li fini konpran, lerla li transmet mwa sa. La mo al konpran sa ziska zordi ki, e vremem, kan mwa mo dir, kan mo tann olola e lolo, disan esklavaz monte desann dan mo lekor, e vremem mo santi li ki monte desann avek tou sa soufrans ki zot inn pase la. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel, zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze? Parfwa rod tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Ah, touzour Dominique Isidore, sa mem lepok, hein. Se mem lepok, on va dir, nou ti pas, savedir, nou ti fer Rev nou zanset, apre nou pas lor Isi kot nou ete. E mo krwar enn de, trwa mwa apre, li amenn sa sante la. Li dir mwa, "Désiré, ekout sa." Touzour koum parey mem, hein. Nou ti ansam toultan, ti vedir kanson semiz. E kan li sant sa sante la, ek mwa, mo konpran parol la toutswit, parski, kifer mo konpran li toutswit, parski kot nou ti pe viv, nou ti dan lapovrete extrem, extrem. Konpran, kan nou ti get dimoun ki ena, ki kantite gaspiyaz fer. Parski kan nou al dan lotel, nou get dan lotel, kantite manze ki zete. E nou pa dir bann dimoun, zot bizin pran zot larzan, partaz ek nou. Non, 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 non. Me mwa, nou plis, sa sante la, nou plis apros nou avek lotorite, avek gouvernman. Kifer ena sa kantite diferans la dan Moris? Kan nou get dan Cassis, par exanp, e zame mo'nn trouv enn zardin zanfan. E vre, hein, zame, mo'nn gagn 60 an zordi, zame mo'nn trouv enn zardin zanfan. Sipa zanfan inn ne gran laba, mo pa tro kone. E, me nou ti pe viv sa, ti enn lavi nou ti pe viv. Se pou sa ki nou dir sa. E amenn nou, dir nou al lames. Mo pa kont larelizion, hein, mo respekte tou larelizion. Sa lepok la, nou bann fami amenn nou, fer nou al lames, on va dir, mwa, on va dir, ti pe amenn mwa enn pinision. Mo pa ti kone ki ete sa. Zame ti explik mwa. On va dir, enn pinision, mo gagn somey dan legliz. Be, ena enn fason, apre, kan mo'nn grandi, mo'nn trouve, be, si mo priye momem, mo kapav priye momem. Lerla mo al konpran ki fer. E ena dimoun ki, kouma kan nou dir, pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Pou mwa, se sa. E si mo anvi priye dan mo manier, mo priye dan mo manier. Kifer bizin vinn dir mwa fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Sa mo pa tro, tro dakor. Mwa, hein, sa se mwa. Mo pa dir tou dimoun swiv mwa. E mo dir mo respekte tou larelizion. Mwa, mo'nn trouv sa koumsa. Letan ki mo pe ale, mo fam, mo zanfan finn leve, get bato la glise lor dilo, perdi laba dan losean, se laba mem ki mo al rod sa lavi la. Zour an zour problem vinn pli grav, nou lakot pe polie, prodwi simik tom dan lamer, tou mamifer marin an danze, ena ki finn fini, an vwa disparision. E get ki lepok sa sante la, bien, bien lontan sa, hein. Mo respekte Misie Sapo Clifford Labonne, oter. E nou lavi ti lor lamer, nou. Nou'nn trouv sa evolision la. Kan ti ena boukou pwason, boukou, boukou, boukou pwason ti ena dan Cassis. Apre nou'nn trouv sa problem polision. Koumans detrir, mazout, ti pe mazout. Tou bann lizinn, ena boukou lizinn dan pay, ti ena bann lizinn ki zet zot mazout dan larivier. E sa, toulezour nou al lamer, nou trouv pwason mor. Nou ti trouve sa problem andan brizan la, pe disparet, disparet. Sa nou ti fini trouve sa. Se pou sa ki nou dir sa, e ziska zordi sante la ankor la. E polision la kontigne. Nou lamer pe vid, inn devid net. Bizin trouv enn solision. Separasion, kan mo ti ankor zenn la, 16 an, 15 an, 16 an apepre. E mo mama, mo papa ti'nn separe. Bien lontan, hein. Parski mo ti enn zanfan adoptif. Ti enn bann lafami Rioux ti adopte mwa. E sa, mo dir zot mersi boukou. Zot inn donn mwa enn bon ledikasion. Zot ti aprann mwa dir mersi. Mersi, mersi, bonswar e orevwar. Zot ti aprann mwa sa. E kan mo'nn al res kot mo mama, wi, mo mama, mo papa ti'nn separe. E nou, la, mo koumans trouv vreman lamizer, kouma mo ti pe dir taler la, la mo koumans trouv vreman lamizer. Parski lafami Rioux, mo ti gagn tou, hein. Mo ti gagn tou sa, rien a dir. Me kan mo'nn al res kot mo mama, e mo'nn al trouve, lerla mo al trouv vreman lamizer. Me nou'nn trouv lamizer, me nou ti ere selman, nou ti an sourir toultan. Nou ti an sourir parski ti ena lamer akote, nou zardin zanfan se lamer. Mwa, taler mo dir sa, mo trouv zardin zanfan. E, pardon. E nou zardin zanfan ti lamer. Nou al lapes, nou gagn pwason, nou griye. E kan mo koumans ekout lamizik, mo koumans tann lamizik. Premie lamizik mo koumans tande, mo koumans tann ravann. Se bann armel ki ti zwe, zwe ravann toultan anba pie. Kot nou laba, e ti ena boukou dimoun, ti ena bann Lilwa, par exanp, ti vinn Moris, zot ti amenn zot ravann ki mo'nn ekoute toultan. Be, apre mo ti sant bann sega Nitis Diogana. E bannla, se bannla ki'nn inspir mwa boukou osi, hein. E group Latagni ki'nn inspir mwa boukou. E to gagn bann santer lontan, mo pa kapav sit tro boukou non. Me seki mo kone, Georges Armel ti akote ar nou, ti res dan mem lakour. E tou so bann frer, zot tou ti ansam, nou ti zwe lagitar, nou ti aprann ansam. Be, mo ti sant toultan, mo ti sant, mo ti zwe lagitar avan, hein, mo ti kontan zwe lagitar, mo ti akonpagn lezot. Me apre, mo ti koumans sant sante. Me bannla, so bann frer ti dir mwa, "E, sant sa, sant sa." Me mo pa ti kone mem si mo enn santer. Be, lerla mo ti imit bann lezot sega lezot. Sega Georges Armel, Nitis Diogana, Latagni, tou bann sante nou ti imite. Dan piknik kan nou ale, e se bann sega la mem ki nou zwe. E Apre enn zour, mwa, mo dir, "Be, kifer enn zour mo pa seye fer enn sante pou mwa, pou mwa mem?" San lagitar, pa ti ena lagitar alepok la, san lagitar, san nanye, mo al lor tiyo, gro tiyo, ti apel sa. Dimoun ki res Cassis pou kone ki ete sa. Mo koumans al aprann parol la, enn par enn, melodi, mo koumans antrene, san lagitar, san nanye. Mo al konpoz, sepa, mwa, mo dir, mo poz mwa kestion, hein, mo retourn deryer enn tigit, mo poz mwa kestion. Me si mo fer enn sante pou mwa, e ki mo pou sante? E la, mo al pans mo lavi mwa mem. Lerla mo koumans sa parol la, enn par enn. Lerla mo sant separasion, parski mwa, mo papa ti separe. Nou kone ki ete sa. Be, separasion ni, se sel sante vremem ki'nn amenn nou la, si mo la zordi, se gras a sa sante la. Kasia antie, nou kapav dir. Kasia o debi. Kouma mo dir toultan, mo respekte tou bann mizisien ki'nn koumanse ziska zordi. Bann mizisien ki mwa, ziska zordi la. E se gras a sa sante la ki nou la, ziska zordi. Nou al fer enn ti letour Sound and Music Experience, nou amiz enn kou. Ah wi, mari serye, tre bonn ide. E kouma zot trouve, zordi mo la, mo dan magazin Kalachan, mo parmi enn pake linstriman. E mwa, mo konsey bann zenn zordi, lans zot dan lamizik, persevere, pa ezite, parski lamizik, se enn zafer mazik. Aster, mo al zwe enn kong laba. Mo pou sant enn sante pou zot. Ekout li bien. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel. Zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa ou tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Get sa lot la, pe atann ospitalite. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike. Mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sazes konsians, perversite ankor dan lexistans. Pou get seki pov kourbe avek lapovrete. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande sa desizion Bondie. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel. Zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa rod tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Get sa lot la, pe atann lospitalite. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike. Mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sazes konsians, perversite ankor dan lexistans. Kan pou ase leve, dormi avek lide vanzans. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande kalamite Bondie. Oh. Kalamite Bondie. Flowkey est une application d'apprentissage du piano en ligne, adaptée à tous les niveaux. Elle propose des fonctionnalités interactives comme des retours sur les notes, des tutoriels vidéo avec partition et des fonctions de ralenti et de boucle. Les utilisateurs peuvent s'exercer main par main et rejouer des sections pour améliorer leur technique. Flowkey offre des milliers de morceaux et des cours progressifs couvrant la théorie musicale et les techniques. L'application inclut un essai gratuit et collabore avec Yamaha pour une expérience d'apprentissage optimisée. Tou seki kontan lamizik, vinn fer enn letour dan Sound and Music Experience, Zik Alatchann, Pailles.